Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction an zwar zu Fantastic Four First Steps. Fantastic Four huet divers Filmer hannert sech an keen dovunner ass wierklech gutt, kann ee sou soen. Virun allem dee leschten, dee mat Constantine Film gemaach gouf, wann ech mech net ieren, war eng riseg Katastroph. Mee Marvel hëlt d'Saache jo lo an d'Hand an dat wat Marvel an Disney an d'Hand hëlt, ass bekanntlecherweis jo och an deene leschte Méint, am leschte Joer zimmlech oft schif gaang. Dowéinter Mir kënne mol gespaant sinn, wat eis elo an dësem Fantastic Four Trailer, wat deen ze bidden huet. An jo, ech si gespaant. Only in theaters, de 25 Juli steet hei. Dat hutt der da scho mol. E klengen Teaser-Trailer, dauert nëmmen annerhallef Minutt. Dat heescht, mir sinn, denken ech, recht séier duerch a mir kënne mol gespaant sinn, Wat mer erwaarde kënnen. Auf geht's. Welcome to the Baxter Building. We make a point to do family dinner every week. Sunday at 7. Geet hei schon direkt den Handy, ey. Ähm, okay, hei gesi mer jo wuel ee vun de Lieblingsschauspiller vun Disney. On the dot no matter what, we're all here. Ech mengen deen huet en Exklusivvertrag mat deenen. Gesäit awer cool aus. Oh ja ok waart lo looss eis kucken lo looss eis kucken lo gëtt lo gëtt spannend wéi seng Optik ass. Ech hat dat schonn an engem Screenshot gesinn. Et huet e bëssen eppes vun der Sesamstraße, wann een dat esou am Standbild huet, oder? Waart, looss eis nach eng Kéier kuerz zeréckgoen, mol kucken. Awer insgesamt de Look an der Zäit wou et spillt, gesäit cool aus. Jo, ass awer ok, ass awer ok. Weess ech elo net, ech weess nach net esou ganz ob ob mer dat gefält oder net. Ech weess et nach net, ech weess et nach net. I wanna add a couple cloves of garlic, not because it's not delicious, I just wanna add a little bit of zip, okay? Ah dach, ech mengen dat ass awer schon ok. Ech mengen dat ass ok. Before we went up the first time, you couldn't turn invisible. Ah hie gëtt den Mister Fantastic, ok, I see. Best looking he means. And Johnny never caught fire. Ben has always been a rock. Johnny is Johnny. Hi! Wierkt mer awer e bësse sou wéi déi al Fantastic Four, also wierklech déi déi al Filmer, net dee leschte mee déi vu virdrun. Alles e bësse méi goofy. Wann et gutt gemaach ass, kann et funktionéieren. Awer insgesamt d'Optik vun dem, wat ass dat, e Siechzegerjore-Setting? Futuristesche Siechzegerjore-Setting ass, fannen ech ganz cool. Ok. Dat, also do muss ech zwar elo soen, Dat gesäit schon, dat war war dat wat ech um Screenshot sou gesinn hunn, dat gesäit gesäit schon e bëssi dämlech aus. Mee bon. Oder fofzeger Joren? Ech kréien grad net zougeuerdnet. Also et kritt een schon zougeuerdnet wat fir eng Zäitepoch dat ass, awer ähm, Ech si grad ze domm fir zouzeuerdnen. Ja bah, ech si gespaant. Ech hu souwisou ne wësst der Bescheed. Ech hunn aktuell souwisou recht wéineg Erwaardungen wat Disney betrëfft. Dat heescht wann Disney et hei fäerdeg brénge sollt en halbwegs passabele Film ze maachen, da sinn ech schonn happy. Da sinn ech schonn happy. An dat Ganzt do sou an där Zäit, dat ass jo alles e bësse lassgeléist vum aktuellen MCU dann. Obwuel se mam Tony Stark sengem Papp kéinten ze dinn hunn, datt dee vläit och nach eng Roll kéint dra spillen, esou wier d'Verknüpfung dann do eriwwer. Awer soss ass dat Ganzt mol alles e bësse lassgeléist vun deem ganze Wirrwarr, vun deem ganze Multiversum-Bräi, dee mer bis elo kritt hunn. Géing ech mech freeën, ganz éierlech. Einfach erëm eng schéin Superheldegeschicht, déi einfach nëmmen gutt gemaach ass a Spaass mécht. Méi brauch et net. Méi brauch et einfach net. An dowéinter erzielt mer gären an de Kommentarer, wat dir elo vun dësem Film haalt, also vun dësem Trailer haalt. An dann géing ech soen, dann gesi mer eis wahrscheinlech an enger Reaction zu dësem Film dann erëm. Voilà, an an deem Sënn verabschieden ech mech an bis déi nächst Kéier. Ciao!